Salut, c'est moi, le petit Spirou. Eux, c'est mes copains. À la dunaire, bande de moules mouillées. On adore l'école. La Terre a un diamètre de 12 000. Je commençais à aimer les maths. Surtout pour faire des bêtises. Et n'oubliez pas ce que dit le chanteur d'Iron Maiden. Laisse sortir la bête qui est en toi. Tu commences l'école de Groom à la rentrée prochaine. Déjà ? Comment vous imaginez-vous quand vous aurez 30 ans ? Tu vas enfin suivre la voie familiale. Pourquoi chez les parents qui décident toujours pour leurs enfants ? Non ! J'aimerais bien profiter des derniers moments avec vous. Et si mon destin, c'était de faire un tour du monde ? Mais Groom, c'est vachement mieux. J'ai fait des choses dingues, moi aussi. Et tu vas m'empêcher de partir ? On n'arrête pas un homme déterminé. Tu peux y aller, je vais te couvrir. Où est Spirou ? Spirou ! Ta maman veut te parler ! Je suis aux toilettes, grand-papy ! Papa, j'ai reconnu ta voix. Mais pas du tout ! C'est pourquoi ? Connaître mon avenir. Je vois des voyages lointains. Vous devinerez jamais. Suzette a dit oui pour le tour du monde. Waouh ! J'espère juste que mes parents seront d'accord. Ils sont tellement coincés. Je vois des contrées exotiques. Je crois que Spirou va faire une fugue. Ouf, non. Je viens juste de le croiser dans la rue avec une valise. Ok. Je vois des brigands, des voyous, des durs à cuire. Je vois une bête féroce et rugissante. Un saut vertigineux. Dans le vide. Faites-moi confiance, mademoiselle Chiffre. On va la retrouver, cette bande de moules. Ah. Oui. Mon embrayage est pas dans son assiette.